Pamiarsa, salami awuku langkungan polisi nampenin penyatusan diri warga negara asing utawi WNA ring Bali sane mamurug lalu lintas kantos keni kasus pidana. Pamekas ring kasus penyelanggaran lalu lintas pacang kaicen pauruhan, utamanyane ring kawentenan rental sane nyewang kendaraan majeng WNA. Utsaha nampenin kasus pamurug lalu lintas Polda Bali sayan nincap kamargiang antuk ngadegang hukum santukan ring galah awuku ungkuran kapanggih 171 pamurug lalu lintas sane kalaksanayang olih WNA ring Bali. Ngicenin pangruhan pacang raja kamargiang majeng rental-rental sane nyewang kendaraan majeng WNA. Jadi kalau terkait dengan masalah pelanggaran lalu lintas, jadi kami terus melakukan upaya penegakan hukum. Jadi supaya diketahui saja, dalam satu minggu ini sudah lebih dari 171 pelanggaran lalu lintas yang dilakukan oleh warga negara asing yang ada di Provinsi Bali. Tentunya berbagai macam jenis pelanggaran, dan kami akan terus konsisten untuk melakukan penindakan. Edukasi juga kami lakukan kepada rental-rental yang penyedia dari kendaraan-kendaraan yang disewakan kepada turis-turis asing atau warga negara asing yang ada di Provinsi Bali ini untuk selalu mematuhi dan mempedomani aturan lalu lintas yang ada bagi seorang yang akan mempergunakan kendaraan bermotor. Saputra, Bali TV.